Maupay na aga, mga ka-vibes. Yana nga adlaw, mabalik na kita pa-Tacloban. Amo ini it ruta na aton ginaagian. Rough road didi, tikadto may Agas-Agas. Pero ini la nga parte rough road. Okay, gin-video la ini namon para kumita kamo nga mahusay basta binabiyahe ka it aga. Diri pa ito mapaso kay mga alas 6 pa la ini pasado. Ini dinhi. An katapos, mga ka-vibes, magbibiyahe ngani kamo, siguraduha niyo nga it iyo motor ada kondisyon. Okay? Ayaw la niyo pagkita tak salaming nabasag kay nasabod ito. Waray pa ito kabalyo eh. Kay nagutak iton, pero babalyuan ta ito pag-abot ta Tacloban. Okay? Mga ka-vibes, nakita kamo didto nga rainbow? Tuman, oh. Siguro ito didto nga lugar, mauran ito. Okay? Mga ka-vibes, ini nga parte dinhi, harani na kita ini dida ha Agas-Agas Bridge. Para kamo kumita, pero mas maupay talaga mapa-picture kamo Agas-Agas kun mas early pa. Kay madampog talaga iton hiya dida. Tapos, mga ka-vibes, inin nga parte dida, bagan tiuran iton hiya, pero kanan kuan la ini, ambog la ada kanan fog. Harani na kita. Papakita ko ha iyo an ak ginsiring han una ko nga vlog nga dida nga part may-ada ngada parking area ngan hin may-ada gihapon comfort room. Amo ito hiya dida part. Amo ito hiya dida, mga ka-vibes, ito ginsisiring ito. Ito dida, pwede kamo ngada pumahuway, tas mag-CR. Tapos ibibilin la niyo ngada it iyo sarakyan, kay di kamo pwede ngadto mag-stop. Magbabaktas gud la kamo tikadi ha tulay. Amo it ak ginsisiring ha iyo nga view. Pero kung mas early pa kita, mas maupay pa ito dida. Damo it napa-picture, oh. Kay madampog. Di parehas han hadi na pag-abot ko ngada kay alas 8 pasado, waray na gud dampog kundi sirak na la an aton maaagian. An aton makikita inin, dampog pa gud talaga. Ngan paghinay ikaw ngada pag maagi ngada. Kay palugsong ito, lugsongon iton hiya. Damo it napa-picture, oh, wala tuo. Yan, kay mahadkot ito yana dida. Okay. Ngan mga ka-vibes, pagkumandingan kamo Agas-Agas, tempranoha la niyo para makita niyo it mga sugad hito. Biyahe kamo pa-Tacloban, ito dida mga maabot ada ito mga usa ka oras sobra bago kamo makaabot ha Agas-Agas. Right. Kuha gihap kami, nag-video gihap kami ng kalugaringon. Mga ka-vibes, adi maabot na kita Tacloban City. Didi kita agi ha may Rizal Avenue. Salamat ha Panginoon na safe kita inabot ha Tacloban. Salamat ha iyo tanan.